Ia Pa anai ayŏng adơi. Mơi nao pơ pơtŭk. Dua dơ̆ng anai bơyan, ia čuah anai nă. Ih dưi dơ̆t lĕ ñu dih. Ih pioh nao kơ nao arăng sơi pai nă. Nă, ƀu djơ̆ pai ôh. Ih ba lĕ. Pai nă, ih pioh nao jơ̆ng. Nă, pioh nao kah đi rai mơ̆n. Ta ƀĭ lĕ ñu mă kan. Ia, yan mă kan anai. Anai kâo dŏ pơčah, dŏ pơ plơi anai, anai, hrup anŭn soh mă kan. Anai kan tơtŏ ƀing anai. Hă? Kan tơtŏ ƀing anai. Kan hă? Kan tŏ kơ? Tŏ hmâo. Samơ̆. Tŏ lu anai. Lĕ ñu soh hăng nim dih anai. Ñu phara biă. Samơ̆ kan pơ anai kan čơman. Kan anai kiăng biă mơ̆n. Đưm dih nô. Samơ̆ mơ̆ng arăng mă, ñu ngă nhà máy pơ An Khê nă. Arăng ngă máy ƀu nô arăng phản đối mơai nă. Anai pơ lah. Ngă răm ia. Nô, ƀai nă thŏng nŏk pơkŏn.